Alter, das gibt's jo bitte net. Hat das Spiel Step on it. We got bonies on our tail. Ezekiel went to the Valley of Bones. And the Lord said to him, "Can these bones live?" And Ezekiel said, "O Lord, they will obey your commands." And that's how you do it. Thank you for rescuing me, friends. You're welcome, Father. But we still need to get you into the Vatican Library. All right, team. Give me some options. Rome's sealed tighter than a virgin's buttocks. Sorry, Padre. Wheels are out. Hellfire, what about wings? No way! It's like the annual Octanian Raider convention up there. Fräulein Hellfire is correct. Unless Vesuvius were to erupt, enemy control of the airspace will remain absolute. Yes, yes, that's it! But we'll use Vesuvius, just like in 2010, when they used HAARP to trigger that volcano in Iceland and brought down all air traffic in Europe to stop the Illuminati from getting out of Belgium. Ridiculous! The HAARP is the High Frequency Active Auroral Research Program. It is not an earthquake machine. Yeah, well, that's what they want you to think. Nonsense! I would know about such a device. Actually, it is an earthquake machine. Verdammt! Wait, I'm right? Yes! I knew it! And now he'll never shut up. Thanks. We called it Project Rock and Roll. A powerful experimental weapon designed to provoke seismic activity. It hasn't been used in years. But I've got the access codes. But sir, the targeting system is down. We need to manually place beacons to realign the satellite. Then the team just won an all-expenses-paid trip to beautiful Pompeii. It's crazy. It's impossible. I love it. Let's do it. Grüß dich zurück bei Serious Sam 4. Wir werden uns nun auf den Weg machen, die Signalgeber zu platzieren. Mal rein da. Ich glaub, bei den meisten Dingen da in dem Spiel brauch ich eh net viel erzählen oder reden. Sie sind selbsterklärend. So, da is nix. Wart mal, was is denn da oben? So. Wuhu! Mal schauen, wie lang ich's auf den Schwierigkeitsgrad normal durchschaff. Ha! Naja. Ja. Wie gesagt, es is halt ein Spiel, da is Sterben erlaubt. Wart mal, jetzt bin ich ein bissel verwirrt. Wir müssen da weiter. Ach so, da können wir net auf. Schade. Ich hätt mir gern da den Parkplatz angeschaut. Na, is egal. Mal schauen wir mal. Wie schon in den ersten beiden Aufnahmen gesagt, diesen Abschnitt kenne ich bereits bis zur Mission Nummer 4. Aha. Also, wie du siehst, da gibt's irgendwo eine Führung und ja. Was haben wir denn da hinten? Hey, Hellfire. What's it like being on the ground again? Kinda boring. Dankeschön. Ich liebe sie einfach. Ich rede von den Kamikaze. So. Boah. Der war jetzt ein bissel zu schnell. So. Okay, die nächste Welle kommt bestimmt. Hello, everyone, and thanks for tuning in. This is Bill Corwin with Memories of Earth. Remember going to the ball game? We all did it, on every continent, in every country. Sometimes the ball was round, sometimes it was oval, some balls were black and white, others were brown. Sometimes the ball was a puck, or maybe even a frisbee. Even if you weren't into it, you knew someone who was. It was a thing that, in its own way, united us. I miss those carefree afternoons when all that mattered was which way the ball went. That feeling of being together in a big circle with thousands of other people, feeling the surge of the crowd, the excitement, the tension, having a beer and a hot dog, and just screaming along with everyone else until your throat was raw, taking it all way too seriously because we knew it didn't matter that much. As opposed to now, where we have to laugh about everything because it's way too serious. We need to get that back. That's what we're fighting for. Jetzt hammer das aa. So. Einen Schlüssel. Horus. Ah, das is sicher kaa Anspielung auf Serious Sam 3. Oh. Jetzt schau i nur grad, wart amal. Irgendwas haben sich die Entwickler da wieder dabei gedacht. Aber nur was? Ah? Wart amal, i tu einfach amal. Das is, glaub i, einfacher. Sag amal. Kruzifix. Das muss ja so funktionieren, ha? Das is Ducken und das is Laufen, okay. Super. Kruzifix. Haha. Toll, Kenny, du bist ja wirklich... Naja, wurscht, scheiß drauf. So. Machen mer gleich weiter. Hey, Hellfire. Did I tell you how my goatee got its nickname? Do I want to know? Never let him tell you that story. Ever. Hui! Da geht's jetzt schon wieder rund. Ich brauch Platz. Boah. Au! Megakotz. Keine Ahnung, ob du jetzt diese Steam-Errungenschaft im Bild gehabt hast. Megakotz. Na, dementsprechend schaut's da aus. Ah, da oben is auch noch was, schau. Holla, die Waldfee. Aber ohne mich, mein Freund. Da war ja grad was. Nö. I want you. Was ist da hinten? Oh. Ah. Barabam, bam, barabam. Barabam, barabam, barabam. Also, davon träume ich. Warte mal. Du sullst da. Ah. Dankeschön. Das hat zwar nur 10 Schuss, aber wir werden sie benötigen. I got a bone to pick with you. Oh! Die, die man auch mit einem Nagelclipper töten kann. Why do I keep running into locked doors? Bad luck. You're always going the wrong way? Doors hate you? Increased security in war zones? Am I the only one who knows you shouldn't answer a rhetorical question? No, sir, I... Oh. Hey, Hellfire. Is it true about you and Sam? Is what true? You did it in a helicopter while fighting off harpies over Beijing? Don't be stupid, Rodriguez. Hey, it's just what I heard. There were no harpies in Beijing, you moron. You believe everything you're told? Sorry, sorry. Wieso bin ich da jetzt umgesprungen eigentlich? Hat das irgendeinen rhetorischen Sinn? Aha, na gut. Schauen wir mal da weiter. Mehr als wie Gegner können jetzt eh nimmer kommen. Zurüst. Ja, geht schon wieder weiter, siehst? Das is. So. Uah! Da is a Kotzer. Scheiße. Das is a Fettsausbradel. So. Ah, Rüstung. Ah, ich bin geil auf Rüstung, Baby. Die brauchst du jetzt teilweise. Das Gebiet erinnert mich überhaupt net an Talos Principle. Ja, siehst das? Serious Sam 4 is irgendwo für mich persönlich jetzt das a ganz mieses. Au! Au! Mieses Karma-Falle, Alter, is das geil. Die war jetzt gut, ja. Der Joke war jetzt net schlecht. So, wo ma da? Hey, Hellfire. What? Rodriguez, shut up. As you know, it's been hard to get any news out of France after the comms network collapsed during the Battle of Paris. But we've finally managed to contact some of our sources. We're being told that the bulk of Lord Ackermann's troops is starting to move out of the capital, presumably to aid the forces occupying the south, which have been debilitated by constant attacks from the French resistance. In Paris itself, the local infrastructure is in ruins, with survivors struggling to find food and clean water. EDF relief efforts are underway, but hampered by the continuing swarms of drones and the presence of an Octanian harvester leviathan. We'll keep you up to date as the situation develops. Yep, jetzt hast du's gehört. Was ist da? Benutzen. An Kommandant Pasolini. Wir haben Stein von der Grabungsstätte fortgebracht. Aha. Er meint, er hätte sämtliche Informationen, die er benötigt. Angeblich ermöglichen sie eine Entdeckung, die die Zukunft verändern wird. Er ist ein ziemlicher Dreckskerl. Ich hoffe also, dass sich das Ganze am Ende auszahlt. Wir werden bereits seit Stunden belagert. Russo und Giordano sind tot. Ich glaube nicht, dass wir es hier alle lebend rausschaffen können. Aber wenn Stein die Wahrheit sagt, ist er wichtiger als ich. Ich werde ein Ablenkungsmanöver starten und das gegnerische Feuer auf mich ziehen, damit Moretti Stein zum Heli bringen kann. Schätze, das ist mein Massimo-Murena-Moment. Nur, dass Murena nie stirbt. Bitte kümmert euch um meinen Hund, Alessandro. Ja, jetzt sind wir wieder bestens informiert. Da war ja irgendwo a Stiege, oder? Nö. Oder uff der Seite. Ah, Rüstung. Ja, um mal, weil ich's grad am Handy gsehn hab, übers YouTube-Studio. Die Frage vom Ronny, wie ich meinen Kenny-Charakter authentisch finde in dem Spiel. Von authentisch tät ich e bissel weggehn. Hoppala. So, weil das Gerausche da, das widert mir an. Von authentisch gehn mer jetzt einmal weg. Stellen mer uns die große Frage, wie sarkastisch ich mich dahingehend selbst nehmen kann. This is either the world's worst nosebleed or something I should look into. Dann gehen wir diesem Nasenbluten mal nach, Sam. In der zweiten Episode die Geschichte mit dem Schuh, wo er sein Schuh verloren hat, das kunnt ich sein, ja. Aber sonst, glaub ich, hat das sehr wenig mit mir zu tun. Ich hab's halt nur lustig gefunden. Vielleicht finden wir auf dieser langen Reise mit Sam irgendwie noch Punkte, wo wir sagen können, oh, das haben wir gemeinsam. Die Reise ist ja noch lange. Hab's halt einfach lustig gefunden, mich damit e bissel sarkastisch durch den Kakao zu ziehen. Wir werden das selber außerfinden, wie ich mich authentisch fühle. So. Aber so vom Botschatten her kunnt es schon ganz gut hinkommen. So kurz vorm Arbeiten gehn, zwei unterschiedliche Paar Socken anziehen. Ja, das kunnt schon ich sein. Was haben wir da? In die Vorgänger war nämlich da in den Ecken immer irgendwo was versteckt. Oh. Trottel. Sagen wir mal so, jetzt kann ich noch eine These über mich selber aufstellen. In dem Spiel wirkt er relativ tollpatschig und ein bissel gutmütig. Gutmütig findest bei mir selten. Ich bin privat eher so ein bissel, jetzt die Worte find, die ich sagen will. Au! Außer da. Sagen wir so, wie erklär ich mich selber? Hab ich eigentlich noch nie gemacht. Sagen wir mal so, ich bin privat eher so ein bissel ein kleines Raubein. Ja, kann man so sagen. Also ich hab zeitweise ein Gefühl bei manchen Dingen, logisch. Und eich Idioten aa noch. Ich glaub, Raubein beschreibt mich eigentlich ganz gut. Ah! Au! Bah, Drecksau. Boah. Hab ich kein Gadget? Ich hab gar nix da. Scheiße. Da leider im dritten Teil war am Anfang noch nicht so viel los. Und vor allem, Alter, schau dir die Munitionsknappheit an. Das ist extrem. Oh Gott, da kommt er. Na, mit der Pistol. Den. Alter, Spiel, du willst mich jetzt ein bissel verarschen, oder? Ja, das ist kleine Planänderung. Der muss weg. Die Gesundheit nehmen wir mit. Die Rüstung. Au! Wo ist denn das Scrapjack da hinten? Boah! Puh. Ein Bulle auch noch. Rechts, irgendwo ein Kamikaze. Au! Au! Ah! Du Trottel, Alter. Na, jetzt bin ich hin. Ah! Sehr gut. Ja, toll. Ah. Jetzt is was. Granatwerfer, okay, passt. Dude, your war's over, but mine's still going. Aber ich weiß, was ich für en Fehler gemacht hab. Ah! Du Trottel, da siehst du gar nix mehr. Boah. Ich wollt eigentlich zu einem Gruppenfoto vereinen, aber irgendwie klappt das net. Jetzt kommen die Idioten auch noch dazu. Wir machen das anders. Wir treiben's da aussi. In den Korridor und dann machen wir's einfach, glaub ich. Dann können wir nämlich einen nach dem anderen extrahieren. Seines Lebens. Shit! Also, ich hab mir das Stück beim ersten Mal einfacher vorgestellt. Oder verblassen da grad meine Erinnerungen? Was natürlich auch sein kann. Ich hab kein Muni mehr. Sicher! Alter, was is denn in dem Spiel los? Das gibt's ja bitte net. Hat das Spiel Der beste Save Point ever, wie man so schön sagt. Gib dir das. Kannst das gleich nochmal anschauen. Wir werden die 10 Minuten nochmal zurückgehen. Wo waren wir denn da? Wonderful, wonderful, baby. Oh Gott, das is ja da. Warte mal, was haben wir noch für Möglichkeit? Wir sind jetzt da, Entschuldigung, wir sind jetzt da eingestiegen. Wo sind wir denn? Nein, wir werden da nochmal reingehen. Ja, hilft nix, wir müssen das nochmal machen. Alter! Wurscht, weißt was? Wir werden die Ausgabe da jetzt mal, oder die Aufnahme da jetzt mal beenden. Ich werd mir in der Zwischenzeit, ich werd das ein bissel schnell schneiden müssen, dass das morgen online geht. Wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Baba dabei.